Ya, ia ngi kaya fou whakalofa kwai, wha ia o ainga. Ia mausa mo ko whawhingi. Ia oro ka ngakau ke sau mai samakau. Ia la fioanga o whalwhalo o tori manangafa. Ia me marka mai ka. Ia malpa ia sa whainga ia ro mwenga. Ia e muamuanga o ka paku lia waai. Le lofa malanga leo le kua. Walanga puru fasoa. Malanga kausinga ia ika kou. Le ua kako au dia maini kaya fou ilonga lofa malonga lei. Ia vi ia la le lofa le kua malonga lei ua kako au dia maini yaso. Ia i whapopo yaso lo kako soifua. Ia oro ko rua. Ia o whale polu. E ngofo ngei vailele mane kongo. Ia o le mama ka whale. Ia o le ka whale i vailele ngei. Ia e fio ai le whawhio ri le maupu mo nga kaiala. Ia e usori ke ri alo ma dia koma le mkua. Ia whapenga foire. Ia pa ia sa whainga. Ia ngi lai kulai whakangisi ai so kou so soang. Wal makiwa, sa ini lava ni makiwa, sa ini ngase lengyen. Ale kalisia wale maoka o whawhengainga. Le ala leo le whakala ulaku ai ngai. Usa mako whawhinge. Ia o kou lofangia. Siko inga malanga kangkang yak. Ai meise whangau ya kungu mau. Ia o kou whawhinga ya kungu mau. Sa mongei. Ia malako whangau. Alo mai. Wale kau saran ko inga. Ia de sa inga kupel. Ole mako ngaruenga mau kal whawhengainga. Ia ole whakala uaku o ai lava le alofa mai. Pe kala, pe dua kala. Ka dia mani whawhikai ro ko foa. Ia o sa mako whakala uaku lea. Lo whakele lea kua ma ia. Whamangia ia ki o kou ma o kou ngaruenga. Ia mga foi aku ngu ko ngopi ai. Ia kako whenua i peinu mo le kua. Leu puaia. Ole sala e lua ngofo msu e no famlamu ki kilo mai ngā ngu. Ia whapere sa mako kala. Ia lo whakele le kua ia ki o kou whawhai mangia ia o kou. Aia lo whamai. Wāre kang yakor ko inga. Ia sa mako karo aku rei yuso mo ko wapinge. Ia maainga foi. Ye lava ngā ke sila fiau. Ia alofa mai wo. Vai lava ko inga mo le kāresia. Ia se sai ngā se rengi na foi le wālai ngei. Mako whamoi moe. Ia whawhikai man whaloaro. Ia, whaataro whātu i o mai mua mai, tu e whia o le lalulangi. I le whaasara launga le nei, a le Ekalesia Katoliko i Vailele. A wale wha moe o le pausia ina o le maota o le awhionga i le ti akono ma le whalitua. Ia e taro sanga atu ma le anganga vai. A whailava o e mai moa mai tu e whia o le nei lalulangi. Ia o le mataa whale le nei a Akalala. Ia manganga e olo skoli palale i nei Vailele. Ia le alava se le ni e titau ao ina. Ia e talia ma le anganga whawhitai. Ia le whangia e le atua. Ia tatou whamoe ina ia tau nuu ma le manuia. Se aso o loo tu poina. Ma le whaalo lava ia manuia te lava. Le asa pati a tai au whawhitai.